Ramsong rampua hmun cang ai umtu zaniat mi le fa u le naute, ningvek sen kin nun autu kin Bawipa Jesuh Khrih hminin zaniat hmuifu anka phei chin ning kut nem ning awi ing. Zaniat hmuifu anka phei chin Pathian thu i tu seh, Pathian late i tu seh, a zom zetin hlat bet bautu zuam i sing, songen hnak thawn lo kin telpui ṭen tu khai ning hiau ning ngen fawn ing. Tunia caan ah kin sik tlang tu hnak Pathian thu, Thureltu a khanpui 12, a cik 13 le 14 hnak song ei kin vek sen zir tlang tu i sing. A hmasa in Lai Thianghlim siar hnak nei tu ing. Hemi thu hmuahhmuah vum ah reltu pakhat lek um i, Pathian kihzahtu lei a dan thluntu, Pathian in minung a bawnsan hnak he hemi hrangah i, Pathian in zeizongza kin bawn hnak vum ah thu khan tu i, a phaitu seh, a hnawmitu seh, a thup niu in kin bawn hnak vum ah, a thup niu in kin bawn hnak vum tian in thu khan leh tu i. Solomon siangpahrang Bawipa in leilung vum ah a hmu hnak hmuahhmuah, a tawk hnak hmuahhmuah le a zir ngah hnak te hmuahhmuah vum ah a hnawkhum hnak ah Thureltu a khanpui 12 a tawp ber miangmo ah hemi he ngan i, hiang thu hmuahhmuah vum ah reltu pakhat lek um i bang. Cami tu Pathian kihzah niu in umtu lei a thu awitu, cami hang minung nun hnak he, minung a kin po hnak he cami ca i ti he, mifim ber, milian ber, experience nei tam ber, a zong a za ah a ber Solomon in kin ngansah hnak i. Tunia caan ah Pathian thu ah um lo i le sing kho, Pathian kihzah lo i le sing kho, leilung vum ah buaipuitu pha pha tam ngai, buaipuitu pha, buaipui tlak tam ngai um i, i na pui khal kho, cami te hmuahhmuah buaipui na pui a ca, Pathian ling lo, Pathian kihzah lo, Pathian thu ling lo, Pathian thu awi lo a um i le sing kho lo vang i ca he. Nun lo vang, per lo vang, mer lo vang. Caman tunia caan ah Pathian kihzah niu a um a, Pathian thu niu awi a kin um fang ian he nun taktak nei sing. Ca lo hmuahhmuah tu lo vang i. Caman tunia caan ah kin sik tlang tu hnak Pathian thu tu Pathian kihzah ei a thu awi ti hnak i tu i. Pathian kihzah ei a thu awi. Hmasa in songen hnak nei ri ang. Cungnung ber kin i tu kin Pathian, nangmah man in nung a cak a kin um. Na thu le na late rel le thil tu a caan pha te kin co ruai le sal, kin angze na hnenah ang hnak thu um tu seh. Bawipa na thu he a nung i a ngaitu te kin nun hnak ah rauhla thianghlim hmangin kin nun hnak ah na thu lo nung ruaitu lai, kin nun dan kin remtu lai, kin nun hnak te Bawipa nangmah in na thu song ah thuk ngai kin feh thil tu hnak ah he kin rel hnak na thu hmangin hmuifu kin co ruaitu um lam hnak thawn Jesuh Khrih min sawn i ngen ing kin Pathian. Amen. Pathian tel loin, Pathian thu loin, Pathian zeinam loin minung tam ngai tunia caan ah nung tlang i si. Tunia caan ah he thu a ngaitu Pathian ittu nu le pa sangtu um i le sing kho. Pathian zeinam lo te, Pathian zei kha siar lo te, hlum pak menma loin Pathian kihzah tu a kong hoi kin kul dan zia he thu hmangin zir tlang tu i sing. Cun kin nun hnak ah Pathian thu kha zei kha nam hang lem lo a um a ca, Pathian thu kha kul hang lo, Pathian kihzah kha hal hang lo a um tu ngaitu um i le sing kho. Ning hiau nih a bo tian lo kin ngai sah tui lai. Na nun hnak ah Pathian in hmuifu a thar in na pe tu hram seh. Hetengah Pathian tel loin Lai zir thil i, sang ngai zir thil i, fim hnak te khai zir thil i, sum le pai lian hnak te khai si thil i, thupui ngai in le lo te kha din thil i, rualpui te khai tam ngai in nei in, na per thil thei hnak kha um thei i, i na pui khal kho cami te hmuah hmuahhmuah he Pathian tel lo, Pathian kihzah lo hnakin bawn hnak, neih hnak i le khaw, cabangte hmuahhmuah he man zei kha nei lo i, zeiman ti fangin leivum thilri, leivum fim hnak, leivum ai lian hnak, inn le lo phapha le rualpui kin neih hnak te he cammalak niu ah a pai thil ciang i, nikhat song thu ah pai thei sek i, Bible song ah Job thu hmu bang si nge. Nikhat song rori ah Pathian in Satan kut song ah a lian hnak, a nei hnak te hmuahhmuah a ap fangin zei cang i, nisuah hnak lamah mi lian ber pa Job he mi farah ber lakah tel lio i hang. Nikhat lek i kha maw? Caman Bawipa kilhim hnak, Bawipa umpui hnak, Bawipa sik hnak, Bawipa kilkhawl hnak song ah um lo i le sing khaw, a zeizongza he cammalak niu ah camkhat niu pai thil ber i khaw. U le nau, tu nia caan ah inn niu nei le si khaw, Bawipa hnenah ang hnak thu rel tu. Amen. Cycle niu tau tu nei le si khaw, Bawipa nangmah i pe mai i ang ze. Pathian kihzah niu in cycle kha tau a sing i, motor nei teng kha Pathian kihzah niu in motor kha mawng in tau a sing i, inn le lo nei teng kha Bawipa kihzah niu thawn inn song ah um in lo te na te per a sing i, na per phapha a neitu te, sum hlawh hnak phapha a neitu te, sum dawng hnak, sum le pai kin nei hnak te, cabang te hmuahhmuah khai Bawipa kihzah niu in hmang a sing i, per a sing i, zeiman Bawipa tel lo, Bawipa kihzah lo i kin neih hnak te hmuahhmuah he a lo vang i, kinmah kin thinhnawm roi leh tu, kin fate, kin u le naute mah le mah siatsuah dun hnak thei i, kin siapa pakhat in i rel hnak i thinlung ah i um ngai hnak. Phun 10 ong i le si khaw cycle niu na lei tu ing, tiin cia nu le pa ten ti a mi ti. Phun 10 ong ve hang, a ang ze hang le motorcycle niu lei i hang. Cami motorcycle niu lei ve a ang ze ca motorcycle tau a ca. A tau thiam ze lo man, phun 10 ong sawng fe nu niu, a motorcycle thar niu tau le cati pa accident a thi lio i hang. A phun 10 ong hna. A phun 10 ong man a leh sawng a hna motorcycle tu a thih hnak tu a lo cang te i. Cama u le naute, minung tahangin Pathian thu ni um hlen kong in khai harsa hnak tu tawk tu tawk thei bang si nge. In a pui le tun nia kin rel hiam hnak tu Pathian zei nam lo, Pathian zei siar lo, Pathian kihzah lo a um i le sing khaw, zei hmuahhmuah he zei khai i lo i khaw, ti hnak he rel kin hiam hnak i Solomon siangpahrang Bawipa tu ling bang si nge. Fim hnak ah a sang ber i, lian hnak ah amah tluk milian um nawn lo i hang. Nuam cen hnak ah zeitlukin nuam cen i, daih tawkin aih le din ah nupang pasal hnak ah music ah in a pui khal ko. He bang te hmuahhmuah he Bawipa tel lo in zei kha i lo i, ni hnia ah buaipui tu tlak zei kha lo um lo i maw? Bawipa Pathian kihzah niu a nung a, a thu niu awi he minung nun hnak a man i hang, tiin kin cuk i. Caman tu nia caan ah nun man nei, minung pau ve hnak man nei ngai a caan kin hmang thil tu hnak ah Bawipa kin bawm tu hram seh. Hetengah fa niu te khai, u le nau te kin nei hnak fa niu te, u le nau kin nei hnak te khai maw? Ro hmuahhmuah lakah a ro pha ber tu Pathian kihzah niu a nung ben tu a ro kin ro ben hnak he a songlawi ber miang mau i. Ro tam ngai, sum le pai tam ngai, fate ro ben bial khal sing khaw. Ro ben bial in khai Pathian kihzah nun niu zirh ngah lo in, Pathian kihzah nun ro pe ngah lo i le sing khaw. A ro thil nei hnak te pawl he amah te siatsuah hnak a cang thei. Caman ro lakah ro pha ber tu Pathian kihzah hnak nun ro kin pe ngah he a thupui ber i. Caman kei i songen de hnak a khai tu seh. Inn lakah songen vakin i um fang khai tu seh. I thinlung ah i dim ber hnak tu. A um hmun cang ah, a feh hmun cang ah, fa niu te, tu niu te, u le nau te, a feh hmun cang ah Pathian kihzah hal lo in um pang ngai khaw. Pathian kihzah hal lo in um tu lo hnak ah kong lo hoi tu law tiin he songen sah ding. Zeiman ti fang, Pathian kihzahtu te a kon a khai he mi hnuata um lo i. Amen. Pathian kihzahtu te mi thil ngen a kutdawh a vak he um lo i. Bible rori in hmu si. I semai panpa i tar tian ah Pathian kihzahtu te kutdawh a vak hmu lai lo ing, tiin kin Lai Thianghlim ah kin ngan sa i. Cavan in cia, ro hmuahhmuah lakah ro songlawi ber miangmau tu Pathian kihzah nun. Ca he ro songlawi ber ia. Hetengah Pathian tel lo, Pathian ei bawm hnak kul lo nun Bible sungah hmu i sing. Cami pa he a thulu ah milian khuaruat thiam mi voi ting ko ing. Khuaruat thiam ngai, milian ngai in a pui le mi voi i. Zeiman Jesuh Khrih in mi voi tin ko i. Amah tu milian ngai, na kha per thiam ngai, lo fangte kha tam ngai tlung i. A lo fangte tam ngai tlung fangin fangda hmun ah va nawn lo manin a lian sawn sangang kho he, a cik sawn te he, a veksen bal ber ang kho, a lian sawn i naih siah hmuahhmuah thual tuh hnak in a lian satu ing. Cafangin i naih hnak hmuahhmuah a song a dah ang kho. Cafangin catin bawn ang kho, catin bawn ang kho. I rau hla hiam ngai um tu hang tin ti tu ing. Tin ti ti. In a pui le Pathian zei ti. Mi voi pa tun zan ah na nun hnak pai ta salai. Na naih hnak te tu zei hnak tu i. Zeiman ca tengah Pathian mi voi pa ti ti fang. Na per he na voi, mi voi i lo i. A na per dan hmuahhmuah he thil pha bik i. Cung tlak i. Na kha thakol ngai a per i. Tam ngai fang tlung tu in tlawm niu lek per tiang thil lo. I lo i maw? Tam ngai co ngah tun tu tam ngai per kul i. Cami tam ngai a co ngah tu hnak ah tam ngai na per kha zuam in um bang e cung tlak i. In a pui le a nun hnak ah zei a tel lo. A pong hnak ah, a khuaruah hnak ah, agenda a bawn hnak hmuahhmuah Bawipa Pathian tel lo i. Pathian hrangah, Bawipa hrangah, Bawipa nun hnak i pe le kho, Bawipa hmuifu i pe le kho, tel lo, Pathian thawn pehzom hnak pakhat khai a khuaruah hnak a tel lo i. Caman tu nia caan ah, u le naute, Bawipa tel lo in, Bawipa zeinam lo in, Bawipa Pathian zangtak in, kin hiam hnak lampui ah feh pang aw sing maw? A zong a za ah Bawipa tel lo in zei khai i lo i lo vang lo lek i. In a pui khal kho, zei bang dinhmun niu kin i in khai. Mi farah niu maw, mi fim thiam sang i lo in khai. Zei bang dinhmun niu kin um in khai. Bawipa kihzah tu te tu mi hmuifu i. Hallelujah. Zeiman a tesin fa par tian in Pathian in amah kihzah tu te tesin fa mah hmuifu tlung ruai demani. Zeitluk in thupui Pathian kihzah hi. Sa number 127 ca a cik 1, 2 hnak siar i le sing kho. Lo vang ti vel thum hmu i si. Bawipa tel lo nun he lo vang i. Na per pha ngai nei na pui khal si kho, Pathian agenda tel hlah le si kho, lo vang i na ca khai. Fimthiamnak a sang ngai zir si kho, na khuaruahnak ah, na planning ah, na hmailam nun, na fehtuhnak, na sisinnak ah Bawipa tel lo le kho lo vang pah i ca khai, u le naute, Bawipa tel lo nun he maw, lo vang i na. A ling ber tu Solomon siangpahrang Bawipa kin cuk i siar zo i sing. Tuna Solomon siangpahrang Bawipa thotho nga na Sa number 127 siar tu ing. Bawipa in inn sa hlah i le kho, inn satu te ai na per tu a lo vang i. Inn sa thliau thlau na pui ca Bawipa tel pui lo i le kho. Cami inn he maw a lo vang i ti. Zeiman? Inn pui nei na pui ca thinrim su ṭiau. Inn nei na pui ca buai. Inn nei na pui ca inn tu sa ben ve na pui ca hluh ben lo. Inn nei ve na pui ca inn hnen te hrangah buai hnak, yet kuat hrangah buai hnak suak hnak inn cang thei i. Bawipa in inn he a sa hlah i le kho, tel pui hlah i le kho, a satu te a sa hnak tu a lo vang i. Bawipa in khuapui kilkhawl hlah le kho, Khuakiltu te ai kilkhawi hnak tu a lo vang i, zan khuavar var in khua he kilkhawl, mitmu lo lo in khua he kil tlang na pui khal khaw, Bawipa tel lo i le khaw, a kiltu te a kil hnak he him cuang lo i ti. Kin him hnak he Bawipa i. Amen. Kin him hnak sumpai ah i lo i, kin kil him dun hnak he fim hnak i lo i. Cabang te tu Pathian a hmang i le khaw tu kilkhawi dun hnak a pha ngai bang e. In a pui le kin rel hiam na tu Bawipa tel lo fim hnak a innsang din. Bawipa tel lo sum le pai thawn amah le mah kil dun. In a kil dun a lo vang i, Bawipa tel lo i le khaw a lo vang i kin ti. In hnawm niu in khaitu seh. Sum le pai nei lo in khaitu seh. U le nau dang nei lo in khaitu seh. Bawipa thawn i le sing khaw kin him meng i. Hallelujah. Kin him i khaw. Bawipa kihzah a sing i. Pathian he kihzah tlak taktak in a. Ningpum cawm hnak ah zing niu in tho ai. Zanlam khua hnuapui fangin mitmu lai i si. Rimsu in na ning per hnak he a lo vang i, a rel hiam na Bawipa tel hlah i le khaw ti cai. Zing niu tho a ca zan khop hnuapui ten mitmu, mitmu kham lo tian tian a per thliah thlo, per thliah thlo. Cabang a na per cawl ngai ning per hnak te khai. Bawipa tel lo le khaw a lo vang i, mi tua mi lian pa thu rel bang sing. Thakol ngai na tam ngai per, fang kha tam ngai tlung na pui khal khaw. Bawipa a jenra tel bul lo man Pathian mi voi pa ti. Tunia caan ah Pathian kihzah tu, Pathian kihzah hal, Pathian thu awi te he leilung vum ah mi fim ber i, nun man nei ber i. Hallelujah. Pathian in kin bawm tu hram seh. Caman, nu le pa te, kin fa te nun ah kin cuk tu hnak le kin pe teng teng tum tu hnak tu Pathian kihzah nun i. Pathian kihzah nun i. Leilung vum dan ah mi bangin master tian, doctor tian kai ben hlah in khai a poi ber lo i ce. Pathian kihzah nawn lo i le khaw a poi ber i hang cami he. Fate, u le naute, kin vek sen ruat tlang a sing i Pathian kihzah nun he a poimawh ber i khaw. I le khaw, Pathian kihzah lo nun he a lo vang zei kha i lo i ti thu rel zo i sing. Tuna, Pathian kihzah tu zei i ti si ka sing i. Thufim a khanpui, Thufim a khanpui 8 a cik 13 hnak ah Pathian kihzah he sual hua hnak i ti. Zeiti e? Pathian kihzah tu sual hua hnak i ti. Sual hnak hua. Minung ten sual hnak hi kin hua lo na ang khaw. Kin hua ze tin ti na thinlung niu in i ti khai, i thei men i si. Sual kin hua lo. Sual man ah a hleng hnak, siatcam hnak, sual man ah kin vum ah a phunphun a pha lo hleng hnak tu kin hua ngai e. A sual bawn tu kin hiam bik he in minung te tu maw. Sual bawn man ah thil pha lo kin vum ah hleng tu bul lo i ti ling sing lai sual bawn tu hiam bik ang he mi zawl. Hiam hiam a nung. Nupang pasal sual hnak phun cang bawn. Hiam hiam a nung tu kin hiam bik hen. In a pui le cami man ah a hleng tu hnak. Thil pha lo hleng tu kin lau man ah sual he a bawn lo thei ber a um i sing. In a pui tu nia caan ah u le naute ning sawm i hiam hnak. Sual hua nun he kon ti na ya sing. Minung ten tu sual kin hua lo. In a pui le sual hua bik tu mi ca tu Pathian i. Pathian in tu sual hnak he a hua hua lo lo, a ning dul lo lo, a ngai a ngai thiam thil lo i sual ti hnak he. Hetiah cohlang menma thil lo. In a pui le misual a sual hnak in sir i le khaw tu misual pa tu ngaithiam bang e. In a pui le a sual bawn hnak tu Pathian hmai ah a ning dul kul i. Caman in cia sual hua nun, Pathian kihzah tu sual hua nun i. I le khaw nang le kei in sual kin hua ve thil tu hnak ah zei kul i ti fang sual hua ber tu Pathian nei kin kul e. Pakhatnak ah. On ti Pathian tunai thil ve tu i sing. Thinglamteh vum ah Jesuh Khrih kin ca luangtlan a kin thisah hnak. Au hnak he, aw, Jesuh Khrih kai misual rori i au i tin, na cohlang le ve le rauhla thianghlim na i si. Hallelujah. Cami rauhla thianghlim kin nei fangin sangtu songah rauhla thianghlim um a ca. Cami rauhla thianghlim tu sual le a hua hua bik i hang. Caman rauhla an feh tui lai, tisa daih hnak te tu bawn tu lo i si ti. Rauhla thianghlim kong hoi hnak, rauhla thianghlim a cuk hnak, rauhla thianghlim a nun cuk hnak, nun zirh hnak songah feh i le sing kho, nikhat nua nikhat sual hua nun he kinmah um i, cami sual hua nun kin tin hak tu Pathian kihzah nun kin tin hak ia. Camanin dik cang lo hnak, thianghlim lo hnak, sual hrimhrim a daih a daih lo, rauhla thianghlim nei zo aw sin. Rauhla thianghlim a neitu te tu ai sui, Efesa khampui 1 a cik 13 hnak songah, ning teng khai auhnak thuthang pha, thutak thu ning zafangin sang i si ti. Ning sang le ve le Pathian in tiamkam cia hnak rauhla thianghlim in tacik ning khen i, ning khen i ti. Caman rauhla thianghlim kin nei thil dan tu auhnak thuthang pha he sang hnak a kin lang le ve le Pathian in kin songah rauhla thianghlim kin dah sa i. Hallelujah. Caman cami rauhla thianghlim kin nei fangin cami kin songah i rauhla thianghlim tu sual le a hua hua i hang. A hua lawlaw i. Cami rauhla kong hoi hnak nun nei le sing kho. Sual hua nun, Pathian kihzah nun tin ha kin nun a dak i hang. Cami Pathian kihzah nun, sual hua nun kin nei nua nua, u le naute, zei kha lau tu um lo i hang. Bawipa kin lam a ṭang i hang. Bawipa kin hnenah um i hang. Bawipa kut cak thil ti thil hnak thawn, kong kin hmuifu kin vur tu Bawipa kin iang hlen i. Pathian hmuifu kin pe sah tu seh. A songlawi ze hlei hlawr i. Lai Thianghlim songah kin sit fangin Pathian kihzah lo a nung. Tuna khai mi tam ngai piangthar kul lo. Auhnak kul lo. Phaniu nung hnulam ca i tiangin he ruattu tam ngai um thei sing. Minung a kin phat hnak te men ma in van kai thil lo i vel tam ngai rel zo i sing. Cama he tengah Bible songah zei hmu i sing ti fangin Pathian kihzah tu lai pahnih hnak a zei ti a dan hlun tu ti. A dan hlun he tengah a dan hlun ti hnak he phat hnak a van kai tum hnak i lo in Pathian kihzah mana Pathian kihzah nun niu thawn a a thu awi ti hna ca i. Van kai hnak tu i lo in hmuifu kin co tu hnak i rel le tu ing. Van kai tu hnak ah thil pha kin bawn hnak teng kin bawm ben lo i. In a pui le lai kin cak lai songah hmuifu kin co tu hnak a tu Pathian thu kin hlun hnak te he hmuifu co hnak i hang. Cen Pathian thu manin Pathian thu bang neu kin nung mana leivum a hmuifu kin co lek i lo. Kum zangza van kin hleng hnua khai hmuifu co hnak i. Camanin Pathian kihzah tu le a dan hlun tu kin ti fangin a dan hlun e van kai hnak ti hnak tu i lo i. Pathian kihzah nun, sual hua nun nei tu, rauhla thianghlim kin nei, kin piangthar hnak e van kai hnak i. Cafangin nisiar nisiar ah hmuifu kin co am am tu hnak a tu Pathian thu awi, Pathian thu bang a ke kar tu te he hmuifu co rori. Cen, 14 hnak kin siar hnak ah Pathian in zeizongza kin bawn hnak te hmuahhmuah vum a thu khan tu i ti. A hni ah tu a thup niu in kin bawn hnak vum tian in ti. A thup niu kin bawn hnak te tian van Pathian thu kin khan tu i kho. In a pui le Jesuh Khrih cohlang i le sing kho. Jesuh Khrih nei i le sing kho tu. Jesuh Khrih songah rauhla thianghlim in nun kin cuk, nun kin cuk, nun kin cuk. Thianghlim hnak nun a kin kong kin hoi tete, kong kin hoi tete fang cia. Jesuh Khrih songah a um tu te hrang a tu thukhan hnak um nawn lo i ti Pathian min thangphat tu seh. John a khampui 5 a cik 24 hnak ah keimah i sang tu te tu thih hnak in nun hnak ah kal zo i thukhan hnak tawk tu nawn lo i hang. Rom a khampui 8 a cik 1 hnak ah ai susu khai Khrih Jesuh songah a um te tu thukhan hnak tawk tu nawn lo i ti. Camani a tengai kin ling tu hnak tu Pathian ai au hnak, Pathian ai kin bawn sah hnak hi, aw, Bawipa i ang dan tiin Jesuh Khrih cosang in auhnak in bawnsahnak he, "Amen, keimah ai," tiin auhnak he sanghnak in lang i le si khaw. Jesuh Khrih songah hell ram tlok tuhnak a thup niu te kin bawnnak sual zong zate hmuahhmuah songan thukhanhnak he kin luat tuh i, luat thilhnak um i. Catu kona maw Jesuh songah kin um fang ce, baptisma kin ti hnak hiang. Jesuh songah rauhla thianghlim a kin dah liau, kin phum liau i hang. Cafangin thukhan tuhnak, Pathian thinrawhnak, Pathian a kin sual man kin cawhkuan tuhnak te he thinglamteh vumah Jesuh in pairuai ber i hang. Thinglamteh he sual thukhanhnak i hang. Thinglamteh he Pathian in sual vumah a thinrawhnak hmuahhmuah a boruai hmun i konah thinglamteh a. Caman Jesuh Khrih sang i le si khaw. Aw, tu nia caan ah Pathian kihzahnak thinlung niu thawn kei bang misual tete Jesuh i au leu i ang ze tiin Jesuh Khrih he sanghnak in cohlang i le si khaw. Thinrawhnak, Pathian ai thukhanhnak te hmuahhmuah thinglamteh vum Jesuh Khrih a thihnak ah na vum ai Pathian a misual na iman a rawhnak le thukhan tuhnak te thinglamteh vumah ben zo i a hanging tiah Jesuh a auhnak ah Pathian in sual thukhanhnak ben zo i hang. Calo tu maw, Jesuh tel lo in tu Pathian in thu kin khan taktak le khaw. Kin songen hnak hnak ta in, kin pe hnak ta in, mi kin ning hiau thil hnak hnak ta in, kin sual hnak tam sawn i khaw. Van kai ben tu tu um tu lo i sing. Camanin u le naute, Pathian in sual thukhan hnak songah kin lut tu nawn lo hnak ah sual hnak hmuahhmuah a thup niu tian a kin bawn hnak a lik a lak tiang kin ling liang tu Pathian in Bawipa Jesuh Khrih songah kin dah liau a ca thukhan tuhnak um nawn lo ah Jesuh Khrih a kin bawn liau i hang. Pathian min thangpam tu seh. Jesuh Khrih tel lo a phat tum, Jesuh Khrih auhnak cohlang lo a a hlu pe, Jesuh Khrih auhnak thinglamteh maw kin bawn sahnak cami sawn sang lo a khawmhnak songenhnak te sawn sang tu um i le sing khaw. Cami te hmuahhmuah he van kin kai tuhnak a kin bawm ben lo i a lo vang thotho i cakhai. Lo vang i van kai tuah kin bawm ben lo i. Cama u le naute, hemi he a ro ngain ruat a sing. Kin fa niu te tian, kin tu niu te tian ling tu seh. Khawm men ma, a hlu pe men ma, Pathian thu lam a zuam men ma man van kai tu wah dun sual pang ma seh. Cami he Pathian kihzah lo nun ina. Zei mah thil bawn hnak, mah thil pha bawn hnak sawn rinsan Pathian thinglamteh maw kin bawn sahnak rinsan lo tu maw? Cakhai Pathian kihzah lo nun phun khat thotho i. Cama hetengah u le naute, zeiti Pathian kihzah tu lei a dan thlun tu ti hnak ah a dan thlun man a van kai i lo in Pathian fa i ve zo man, Pathian he i pa i hang man, Rauhla Thianghlim i kong hoi tuah i hang man tiin Lai Thianghlim hmanga Rauhla Thianghlim a kong kin hoi hnak he e lawi tu seh, e lawi tu seh tiin Pathian thu niu in, Pathian thu bang niu in, Rauhla kong hoi hnak ah Pathian thu Bible bang niu in ke kal suan cek co i le sing khaw, hmuifu lampui ah kal khat hnuah kal khat feh cek co i sing. Pathian kihzah tu fate, Pathian kihzah tu tusin fate, kona khai he hmuifu co lo um awng lo i khaw. Minung nun man tu Pathian kihzah tu a cia a dan thlun tu he a thupui ber hnak i. Caman u le naute, Pathian kihzah nun nei a, a thu awi nun nei, cami tluka nun song law he um lo i. Cami nun nei lo i le sing khaw, lian man um lo, fim man um lo, inn le lo tam ngai nei man um lo, rualpui songkhat unau tam nei man um lo i, cabangte hmuahhmuah tu lei thilri cam khat pa a ria thil hnak liang i, lo vang lo lek i cabangte he Bawipa tel lo le khaw, lo vang lo lek i. Ina pui le Bawipa kihzah niu a, Bawipa Jesuh Khrih thinglamteh vumah nun auhnak kin bawn sahnak, aw keimah hrang iang, hemi Jesuh Khrih thinglamteh a thi he keimah hrang rori tiin tun nia caan a cohlang i le si khaw, ce he Pathian kihzah nun lampui i hang, sual hua nun a pan i hang ce he. Pathian kihzah te tu sual hua ti bang sing e. Cami sual hua nun tu a minung kin ma tu um lo pui. Jesuh Khrih kin nei fangin, Rauhla Thianghlim kin nei fangin, sual hua nun he kin ma nun hnak ah pan i hang. Cafangin hmuifu he co pan i sing. Rauhla Thianghlim sual hua tu in, sualhnak lampui a ei lo, Pathian thu lampui a kong kin hoi fangin, elaw, elaw, tin a dan, a thu he awi in ke kalsuan i le sing khaw. Nun lo vang songan nun thupui, lian lo vang songan neihsun niu khai songlawi, fim lo vang i lo in fimhnak hmang ṭangkai ngai ah mi tam ngai bawm bentu ah le hmuifu ah cotu ah Pathian a kin bawn tu i, caman Pathian kihzah ai a dan thluntu kin i tuhnak ah Pathian kin veksen ca hmuifu kin pesah tu seh. Amen.